Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu foun Malázia, Fairuz Rozali, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Jesuína Maria Ferreira Gomes hateten, embaixadór foun ne'e hodi troka Embaixadór Amrit Sarit Singh ne'ebé termina ona ninia misaun diplomátika iha fulan Abríl tinan 2026. Governante ne'e dehan embaixadór foun iha esperiénsia diplomátiku liu dékada rua ba ninia knaar foun. Ohin embaixadór foun, Embaixadór Fairuz, husi Malázia, mai entrega karta kredensiál ba prezidente, hodi troka fali Embaixadór Amarjit, ne'ebé ke nia mandatu hotu tiha ona fulan hirak liubá. Ne'ebé depois de entrega karta kredensiál, prezidente mós konvida para iha courtesy meeting, ne'ebé ke foin hotu daudaun. Durante courtesy meeting ne'e, ko'alia liubá kona-ba relasaun ka kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia. Ne'ebé em prinsípiu mak kona-ba ida-ne'e ajenda ohin nian. Hanesan ita hatene katak relasaun bilaterál, kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Malázia estabelese ona iha 2002, i setór barak ne'ebé ke ita halo hela kooperasaun ho Malázia, hanesan iha setór seguransa, saúde, ekonomia, edukasaun, capacity building, ne'e hala'o hela. I agora atu oinsá reforsa di'ak liután kooperasaun ne'ebé akontese hela agora ne'e ba futuru entre nasaun rua ne'e, Malázia ho Timor-Leste. Diplomata Malázia ne'e hola parte iha servisu administrativu no diplomátiku nasaun ne'ebá nian iha tinan 2002, nia servisu ona iha pozisaun xave sira iha MNEK Malázia nian, inklui Sekretariadu Nasionál Malázia, Departamentu Koordenasaun no Implementasaun no seluk tan. Malázia sai nafatin parseiru ne'ebé metin ho Timor-Leste nia esforsu harii nasaun no dezenvolvimentu, kontribui liuhusi inisiativa ba kapasitasaun no seguransa hanesan Programa Kooperasaun Téknika Malázia, Programa Kooperasaun Defeza Malázia. Kooperasaun bilaterál hametin liután akordu formál iha servisu aéreu, ensinu superiór, telekomunikasaun, dezenvolvimentu média no informasaun, dezenvolvimentu rurál, adezaun Timor-Leste ba ASEAN no seluk tan. Hafoin simu karta ne'e, Xefe Estadu hato'o benvindu ba diplomata Malázia ne'e atu hala'o ninia misaun ne'e iha Timor-Leste.